Abdul Háiye ziyán ekkán request goijjé, request or mazé juwab beggúnlattu Mastor Muhiuddin sábe diyé. Ere bútore ekkán gorí izafa goittó mone hoódde kiyán hoilé Mastor Muhiuddin sábor hañsé request goittó mone hoódde kiyán hoilé ziyán niki Genocide Convention or mazé ze ziníccán asé, duniyaittú help no faibó, duniyaiye help gorí no faribó. Endilla ekkán hotá hoi aiccé Mastor Muhiuddin sábe. Tóile yíanor mazé añárar somazor mazé zibá niki asé, híin Rohingya somazor mazé ziín asé, ibá loiyaré Rohingya ze rasta wale duñrer, ibá loiyaré dase mani zibá niki World Court or mazé zibá uggúa campaign goijjé, e Genocide Convention zibá asé ibár mazé, tóile ze uggúa niki account e powa ói aiccé, hé mutabek di gile añáráre de duniyaiye help gorí fare de hotá. Tóile help gorí zodi no fare de óile añárattú honó larái gorá foredde no, añárattú kessú gorá no forer. Kessú no goríyaré añáráre noóile dec diya foribó duniyaittú. Ar noóile dase fon fon bisar añáráre di za foribó duniyaittú. Ar duniyai zodi no dedde óile, duniyai zodi loi di no faredde óile, duniyai zodi bol gorí no faredde óile, Genocide Convention or mazé asé de ki, añára nizor rot loiyaré, nizor bol loiyaré, nizor power estemal goríyaré, añára dec yíanoré Rohingyar dec alek gorí banaibar héddur añárattú power asé. Honóki híyanor mazé añáráre bada di no faribó. Na duniyaiye di faribó bada, na Buddhist government e di faribó, na Moge di faribó. E dec yíanot uggúa kela gas zodi táke yó, Genocide Convention or mazé, Genocide Convention zibá niki duniyair ói, duniyaiye, duniyair law ye, duniyair kanune hoiyé de ki Rohingyare dase mane genocide goijjé de zagar mazé dec ekkán zettór fare héttor dase alek gorí diya fore. Genocide Convention 14 or mazé, Genocide Convention 14 or mazé hámaká Rohingyar ekkán dec alek gorí diya fore. Aijja no dile hailla, hailla no dile foru, e bosór no dile aidde bosór, aidde bosór zodi no de, tarfor bosór héndilla gorí hámaká Rohingyare aziya fraiye. Te 2019 or mazé híyan mamela óiye, fraiye ehón dase 6 bosór guzori giyói, 6 bosór genocide óiye buli hoi declare goijjé, fraiye 5 bosór ói giyói goi. Amerikaye no goijjíl, Amerikaye last otte zaiyaré dase genocide óiye buli hoi declare goijjé. Tóile añárattú cókti nai de, añára dase ki gorí no farir, ham yíanoré fura gorí no farir de kiyá, ek báiye zodi ehón Rohingya ziín asé, iíne ek zedún Rohingya asé, ek báiye 50,000, 50,000, 50,000 dollar dók. Ek báiye zodi 50,000, 50,000 dollar dile mottor añára aziya genocide óiye de zaga híyanor mazé añára dec alek gorí fari. Ek báiye zedún Rohingya asé, edúne ek báiye 50,000 dollar or dóre dó. Ek báiye 50,000 dollar or dóre zodi dó dóile, aziya añára híyanoré, genocide óiye de híyanoré dec banai fari ne no fari, tuáñra só. Ek nombor power óiye de hoçé? Thiañr uore. Ek nombor power óiye de hoçé? Foicár uore. Ek nombor power óiye de hoçé? Doulotor uore. Añárattú kessú no lagibo. Añárattú bana Genocide Convention loiyaré añárar rasta yían lagedde. Añárattú Hamasor híyano no lager, Afganistanor híyano no lager. Añárattú lagedde ziyán niki World Court or mazé añárar case uiththé, aziya ek báiye 50,000, 50,000 zedún Rohingya asó, Rohingya zedún, zedún personally asó, zeto percent asó, héto percent e, 1 percent e dase mane 50,000 dollar or dóre dibálla toiyar ó, hailla bina dec yían azad gorí fari ne no fari tuáñra só. Buijjó né? Tóile zibá Mastor Muhiuddin sábe hoiyé, ibá óiye de dase mane añára komzur hísafe, añáráre honíke help goríya nai, añáráre, añára komzur hontú óiye de, añárattú power nai de, sirif foicá asé bidori bori de etolla. Ze zeddúrot asó, ze zeddúrot asó, Saudi Arob asó, Bangladecót asó, en refugir kemot asó, en dase mani Malaysia asó, Amerika asó, en dase mani oinno oinno zagar mazé asó, one person e zodi 50,000 dollaror dóre dódde óile, tóile añára hailla binna dec yíanoré alek gorí fari. Foicá dile bekkún gorí fare. Foicá dile gú felai fare. Foicá dile cúnar motka kini fare. Foicá dile híra de johár kini fare. Tóile foicá diyaré dec kini fare. Foicá hóssa goille moto dec yían hámunaggane tuáñr átot, añár Rohingyar átot aái zaibói. Aññí uinna sai zibá niki, ki hoóde, RSO hoór, zibá niki Alikin hoór, zibá niki ARSA hoór, zibá niki ki hoóde, Jamaat Islam hoór, zeto dhoilla party marty hoór, aññí beggún personally hoóidde ki, person hísafe, one person, one person, ekzon fisé, ekzon fisé, ekzon fisé 50,000 dollar dóre hísab gorí só, Rohingya hodún asé, Malaysiat hodún asé, en dase ki hoóde, Bangladecót hodún asé, en dase ki hoóde, Saudi Arob hodún asé, iín ki Rohingya naki Rohingya no? Rohingya hísafe goniyaré, Rohingya, Rohingyar namor uore zibá soler, Rohingyar namoré zibá iye saá, híbattú 50,000 ók, one person or mazé, ekzonor mazé 50,000 dollar, ek góror mazé fañszon asé, fañszonottú zedún diya foré, ek góror mazé 10 zon asé, 10 zonottú zedún diya foré, hédun diyó, disó, aziya hailla binna tuáñrare, zibá niki Genocide Convention soler, Genocide Convention zibá niki ICJ mazé soler, ibár mazé tuáñra só, hámaha tarátti hailla binna edún thiañ tuáñra tuló, tuáñratte hámaha hailla binna dec tuáñrar átot aibó, tuáñrattú uggúa dase Rohingya president boni faribó. Ke, zeçé niki Rohingya Convention zibá niki genocide óiye, genocide óiye de híyanor mazé hámaha, hámaha dec ekkán sira gorí aré diya foré. Zodi dec ekkán sira gorí no de dóile, hámaha nize Rohingyaye zane male diyaré dec yíanoré alek gorí fare. Eddúr asé de. Genocide Convention or mazé tará declare gorí diye Rohingya Arkanor bacinda, Rohingya Arkanor hókdar, Rohingya lla ki goijjó no gorós, añárar hañsé 4 mac baade, 2 mac baade application ekkán ekkán tuli dibi, hoddúr goijjó no gorós. Tóile na Bormaye goijjé aijjó mainné, Bormaye aijjó no mane. Toi zodi endilla ekkán añára aziyar bacinda no, aziya añára 47or bacinda no, añárar 70 bosór agottí, age lóti añárar uore zulum aiyér de héen no. 70 bosór age Rohingya no accíl eçé, 2000 bosór age accíl de. Ar 2000 bosór age dóri Rohingya dec yíanor mazé asé de. Rohingyaye uggúa Islam, foóila Hindu dormo goijjé, Rohingyaye híyar fore aái Mog dormo goijjé, Rohingyaye híyar fore aiyóre Islam dormo goijjé, dóttor mazé Rohingyattú deccán baijjé aré Moge lofá laiyé. Hétte lóti asé de hodún Rohingyattú, Rohingyare genocide gorí aziya dase Rohingyare dec yíanottú pothok gorí aré ekkuare dase tuáñra decitta no. Bangali en hoiyaré Bangalir decór mazé baijjiyaré dura diyé, ar hodún dase mane héçe ziyólhana banaiyaré bon gorí raikké. Kessú dase mane zin baáre asé, ínoré aijjó lorai lorai marat asé. Tóile endilla uggúa mamela ódde zagar mazé honó ekkán dece zodi honó guále zodi modot no goré héen hoilé, ziyán niki añárare modot gorí no fare héen hoódde híba uggúa zibá niki añár Mastor Muhiddin sábe hoiyé, yián dase bilkul wrong, bilkul wrong. Genocide óiye de zagar mazé añára hodún hé tiyaror zobanar lóti así de hodún manúic, ín dase hé decitte añárare 47 bosór, 70 bosór age no zulum gorédde. Añárare aziyattí 2000 bosór age zulum goríyaré, baijjiyaré dec, Rohingyar dec accíl de yián hári lofá laiyé de. Héen hodún bonda añára, añára aziya 70 bosór age dase mane duniyair mazé ki no accílam de né? Añára 70 bosór age ki yíanor mazé añárare cánti dil de niki? Cánti hone dil de? Cánti añára accílam de 1000 bosór foijjonto añára, yáni 1000 foijjonto, yáni, ki hoóde añára cánti añárar átot accíl de. 1044 foijjonto, 1044, Angli sakrai 1044, Ingrazi tarik 1044 foijjonto añára Rohingyar átor mazé cánti accíl de. Híyar fore Moge baijjiyaré saf gorí, añárare saf gorí, hotol gorí, dase mane tokoriban 40 lak manúic mari félaiyaré dec lofá laiyé de. Híyalottí añárattú cánti hoóde yián fúrai giyé goi. Añárar cánti honó kessú no accíl eçé. Añára aijja 70 bosór age honó Rohingya boinní de no. Añára boinní de 1044 lóti añára Rohingya accílam de zaga híyanor mazé. Rohingyattu añára Islam nam diyaré, nam bodoliyaré, Rohangottú de asé mane Arkan bodoli ainní de añára. Añára Rohingya yó bodoli, hé enekká de Arkanoré aziya de asé Buddhist Moge hobza gorí loiyaré, Mogoré hone bol diyé, Bormar hókumote bol diyaré. Mog uddá de asé mane añára dórmo goijjílam, añára Mogor dórmo goijjílam, kessú hon 200 bosór. Añára de asé mane Hindu dórmo goijjílam, Hindustanottú dórmo aniyaré, héndilla de asé kessú hon 200 bosór. Nagari sa accíl de, nagari sa boinníl de, nagari re nagari, nagari sa aya hé hoi Hindustanor mazé gan ga de. Aziya de asé mane e Arkanottú gil de hén uggúa nagari. Añára Rohingya, tóile aziya hén hodún bonda edún zulum goijjé de. Tóile hé endilla hodún zulumgar bondare zodi tamam duniyaiye zodi modot no gorédde óile, tóile añárattú ki gorá foribó? Añárattú power nai de añárare modot no gorédde. Añárattú zodi power añárar átot táile fottór, power keéngorí banaiba? Ek báiye 50,000 dólaror dóre do bana. 1 percent 50,000 dólar beci no. Tóile añára zodi aziya añára dec yían zodi no fai hén hoilé, tuáñra héঁtte hoi faribá. Ze zeddúrot tákiba táko, 50,000 dólaror mazé zedún aiyé, héndilla de asé mane 1 percent, ek góror mazé duizon asó, duizone de asé 1 lak dólar do. Tóile añára dec yían zodi no fai de óile, añára híyattor mazé incállah taala, há, ehón zettór niki teknolojir zomana ói giyé goi, hámaha átiyar ostoro lagibo, no lagibo de no. Tóile keén goille fade, endilla goille fade yá. Híyan sabut bair goró. Yián sabut bair gorí zodi faró de óile, rasta ibár mazé zodi tíyo de óile, incállah taala, tuáñra hailla bínna dec yíanor mazé nizor passport nize banai, nengenjar mazé zaiyaré, oinno oinno decót zaiyaré, meçi tákile bout kessú. Meçi hoó de yíanor mazé ki ziníc asé de yían tuáñra hoi faró bekkúne. Meçi hoó de yían hámica théngor tole táke né, honikor matár uore no, e ze meçir mazé toiyar, Allaye ze meçi loi toiyar goijjé, hé meçi abar fici fele de, hé meçir mazé zaiyaré hozom ówa fore de. Tóile yián bekkúne zano. Tóile meçi hoó de yían hámica táke de théngor tole, tuáñra bekkúne zano. Meçir mazé ki asé, hánar ziníc asé, meçir mazé ki asé, hánar ziníc asé. Meçittú de asé mane rizik toiyar ór. Tóile meçir bútore háñze de ziníc asé, cúnar ufa beggún meçittú boner de. Tóile aziya héndilla hodún ziníc asé de, yián meçir mazé asé de. Hén ekká de meçilla, hon báiye 50,000 dólaror dóre diba. Zon fisé 50,000 dólaror dóre dibálla tíyaile, hailla bínna dec yían faiba, incállah taala. Endilla sinta gorá no foribó, edúkkun sinta gorá no za. Maincóttu foicá no tákile udár goríyaré gór bañdé, maincóttu foicá no tákile udár goríyaré duan dan goré. Nizottú zodi bolla tále gere ar báiyottú modot loiyaré goré. Tóile rasta ibár mazé aijja laimmo hailla bínna zodi incállah taala hádis Kuran mozin, Rosulor torika mozin, Allar hókum mozin zodi dec yían zodi no hoó de óile, héঁtte añáre de asé mane tuáñra lati tinna mariyaré derala di faribá. Tóile tuáñra só, yíanor mazé. Tuáñra yíanoré kéyal gorí aiyó, fottí eggúa báiye aijja nái diyére añáttu hailla, incállah taala hailla aibó foicá. Hámaha aijja nái diyére hailla añí areddá hottó hozzaiyum, hozzaiyum fúze diyére. Razattú razaiye foijjonto de asé mane hozza goré. Udár lo, hozza goré, héndilla hozza udár dár no fade honó nái. Tóile héndilla nizottú no táile, arek báittú loiyaré dec yíanoré hámaha gór adá adi bañdíyaré honó, gór honó no bañdíyaré honó no táiba. Gór adá adi bañdíyaré hé durot félai di no fare. Gór zettót bañdíbolla laimmó, tóile címa zettót niki tuáñra giya goijjó, hámaha hobzo gorí faro, bizzo gorí faro, zeén gorí faro, eén gorí gór yían hámaha fura gorá foribó. Fura goríyaré ze héttor mazé fore zaiyaré tuáñra thiañ híba, incállah taala. Zar zar thiañ tete faiba. Ze ze durot faro, hé durottí thiañ zodi dhálo dóile, aijja thiañ dháillo, hailla bínna, incállah taala, tuáñra dec yían faiba. Kiyólla, tuáñttú Ingrazi zana no foribó, Ingrazi zana no forer, Ingrazi no zanileyó sole. Irani ókkole de asé, Iranor manúic ziín asé, Iranor manúic president ódde hítara ki loiyaré gorédde, Inglic eddúr zaner, tar zuban loi te dec yíanoré sóoledde. Tar hotá loi te dec yíanoré sóoledde, Inglic translate goríyaré Inglic boni zargói. Tóile héndilla Arobi no zanedde ere Arobi translate goríyaré Arobi boni zargói. Tóile tuáñr hotá loi tuñí tuáñr decór mazé tuáñr decóre keéngori goríba de, keéngori ucú goríba de, héndilla tuáñttún tuáñr zuban loi tuñí goríba de, honó ocubida nái. Sinta goríbar, dhoraibár, añí Inglic no zani, añí Arobi no zani, añí keéngori dec sóoillum, añí keéngori dec kabu goijjum, añí keéngori koum sóoillum, añí maa boinaindor izzot keéngori sóoillum, añí Islamor dinor keéngori sóoillum, didhain sei sulum ei abu. Héndilla zodi sinta goró de óile honó kessú gorá no zaibó. Tóile de asé aziya fílot zettót lami zargói, lami giyé goi, Tóile añáráre jenosaid gorí edún maa boináin ókkol doijjar mazé dhufai dhufai báca báca mari félailo. Tóile aziya but bóri bóri dec yíanottú dase oinno mikká loi zargói. Kiyólla hoilé dec Arkan hoódde yíanor mazé ki ziníc asé de yían, Arkan hoódde yían cúru har accíl de, Arkan hoódde yían har zaga accíl de, Arkan hoódde yían har zaga híyan tamam duniyai ehón zaniyaré ki goijjé, jenosaid goijjé buli hoó, diklear goijjé. Jenosaid goijjé de héçe dase jenosaid konvenconor mazé hoódde de hondilla, fora dase mani Arkanoré noóile Moge edún bazi goittó né, noóile Bormaye edún bazi goittó né, Mog Borma miliyaré añárar dase Ruáingaré sáf gorí, finic gorí, hótom gorí félai, Ruáinga honóttu ar tíaiyaré dase bol no fán. Ruáingattú ya, Mogottú ar de Bormattú ya dase Mogosor mazé kuitta marer. Kiyólla hoilé Ruáinga ehón dase 10 lak óti 12 lak Bangladecor mazé refuji kemp óiye, kempor mazé thalaiya asé. Tóile yíanoré háli gorí félaile, yían zodi háli ói gele, aijja zaga bar zaga zodi siri siri ói gele, tóile dase mani meçi yían hobza gorí no fare, meçi yían no faibo. Tará saádde rasta yían. Ehóno aijjó bol asé, aijjó rasta asé, ek báiye 50,000 dholar dóre do. Háilla bínna dase mani incállahu taala añára dec yían azad gorí faijjum. Hotá óiye de eddúr. Ek báiyottú thiañ diya foribó, thiañ dhála foribó, córmai no faribá, dhorai no faribá. Aziya thiañ nái, no faiyum, en hoi no faribá. Fottí matá gona 50,000 dóre loiyaré, zedún zentú loi fare, héntu thiañ loibálla rasta asé añárattí. Tuáñra bana nam diyaiyó, tuáñra bana hoiyaiyó, ói mastore hoódde hotá ibár uore añára taid di. Hámaha hén hoiyaiyó, háilla bínna tuáñrar dec yían azad óibo. Jenosaid konvenconottú hámaha fáisala diya foribó, Ruáingaré dec yían azad alek gorí de. Hén hoiyaré hámaha konvencon ibáttu baáre ówa foribó hotá yían. Hámaha baáre ai zaiboi, foicá dhalile mator baáre ai zaiboi. Tuáñra dase mani rasta ibár mazé aiyó bekkúne. Te hár buzí faijjó buli acá gorír, añár hotáttu gollot óile onora dase mani añár loiyaré